Njye natekereje ngo reka njye kubwira Defisi. Omukaikuru Tereza Nyagwaye ow'emyaka kinaana kandi omutuura w'ekyaro kya Kimbugu omu gomborora ya Kabwoya omu disiturikiti ya Kikuube niwe aitsire omutabani Benon Havugimana ow'emyaka 50 obwo arikukoresa omuhoro. Orareeba ogu mukeekuru ogu ari mu myaka nka nshanju kinaana kwonka omutsigazi yaarengaho kuza kumwita kandi omukeekuru yaayegwanaho yaamwita. Nikigambwa ngu omugyenzi ataahiriire nyina shaaha mushanju n'ekicweka z'eitumbi yaatandika okusheenya enju okumutaahirira beitu nyina akoreise obwangu yaamubanza nikwo kumushandagira eitaka. Ngu mukingureho. Naagamba nti hatagira owankwatira aha rwigi ezi saaha, tinaamara kuruha. Ti aho ndi omukazi waawe, kuhora oranyuguruza ezi saaha, ezi saaha, ezi saaha, ezi saaha? Tindenda. Yaagamba ngu erizooba ngu ago amabeere ndagaca, ahu abatundiize aga ndahamanya, ndakwita. Peter Arinaitwe, ori difensi w'ekyaro kya Kimbugu, naagira ngu bwanyima y'okwita omutabani, nyamukaikuru ogu amuhikiriire okumugambira eihano eri akozire. Omukeekuru Tereza Nyagwayi yampikireho yaagira ngu omutabani yaamutaahirira, yaakutematema enju yaaza kugitubura yaaraba aha rubaju yaamutematema yaamwitiraho. Ayo masaha orikutekyereza ki aha mutima gwawe? Njye ntacyo natekereje kuko obwo nari nsa n'owihebye. Eki namanyisa ku wahikire hati aha poliisi orikutekyereza ki? Orikuhurira oratekyereza ki? Ekyo bambuurize nikyo naabagarukiremu. Abatuura nibagira ngu Benoni nyakwitwa abaire nayerabya kubi. Enyima bakatema ishe hamwe na nyina yabakora kubi. Baaza aha poliisi baamusiba, ku bamara kumusiba yaarugayo. Hati aija arenda kwita nyina, enju yaagisheenya, yaaza kutaaha omu nju nyina yamukwata yamutema ntebe yaakora ki yaamwita. Mbwenu hati ku twahurira enduuru ngu yaita omutabani, twija kureeba, ku twamara kwija kureeba, twashanga gari amananu yaamwitire, baatugambira ngu baamutwara aha poliisi, kwonka omutabani ogwo arikuteganisa omukeekuru munonga, n'omukeekuru arikweyamba. Abatsigazi, tweyambe kukora emirimo yaitu. Omushaija aryakutuntuza nyina ngu ayende ekibanja, ayende ebintu n'ekindi byona, hati nyina yaamukwata yaamutematema, yaitiraho, omurambo guri aha mpaha guri aha kunanka. Kwonka abatsigazi ndabashaba mwerinde kamerungi, enzaayi n'ebindi n'ebindi. Ahi twakorera amakuru aga, Omukaikuru Tereza yaaba akikuumiirwe aha Pooriisi ya Kabwoya obwo okucondooza kurikugumizamu. Gashakwa Thomas Tumwebaze.